tahaks jagada suht lihtsalt asja. Minu jaoks lihtsalt, ma usun meie jaoks lihtsalt, kui tuli jälgi ühte olulist. Sest ma olen üha enam selgusele jõudnud, et kõik on kinni nägemises. Ja ma toon nüüd ühe pildi sulle. Vaata, kui sa nüüd hakkad nägema, kui sa hakkad nüüd mõistma, täpselt samamoodi nagu Jumal mulle seda ilmutus. Jälgi vahet oli kelle ilmutus. Jumal ilmutab, eks ole. Mida oleks mul, mida oleks sul, mida me poleks issanda käest saanud. Nii et selles mõttes vendi õpetajana venda ei saanud öelda, et Jumal mul ilmutus või mida iganes. Aga kui me näeme, kui me hakkame nägema lihtsalt Jumala, see on täpselt see, nagu ta ütles niiviisi, et Moosesele ta ilmutas oma teid. Kui me hakkame mõistma Jumala teid, me hakkame mõistma Jumala loomust, see on hoopis midagi muud. Me ei olegi iial kinni püütud kirja tähte siis enam. Ja pane nüüd tähele Jeesuse jüngrid, välja valitud, 12 jüngrid, kõik ühele stardidi positsioonil, kõik võrdsed, ei ole eelistatumaid. Nii, mis pärast ütleme, need kolm võisid minna sinna muutuse mäele, mida iganes selle kõrvale, aga ütleme, sellel hetkel on kõik seal stardidi positsioon sama võrdsus. Nüüd, ilmutati, ehk see, mis siis tähendaks, siis Peetrus nüüd nägi midagi. Teised ei näinud, aga Peetrusele anti näha, sina oled elava Jumala poeg, sa oled Messias elava Jumala poeg. Õnnis oled, sest seda ei ole ilmutatud sul lihaväri, tähendab, ehk see ei olnud sinu oma tarkusest, vaid isa on sul seda ilmutanud, eks ole. Ja just nimelt ma seostan seda nägemisega. Tema nägi, selle tõttu tuli see, et tunnistused, et õnnis oled. Teised ei näinud, see oligi vahe. Nii et selles mõttes täna see nägemise küsimus ja ma tahaks lihtsalt jagada natukene nägemisest. Nüüd, 1. Moosese 1.27. Jumal lõi inimese oma näo järgi, Jumala näo järgi lõi ta lõi tema meheks ja naiseks. Ühesõnaga, Jumal loob inimese. Aga mis ma olen siia kirjutanud? See ei ole kõige loodu algus. Jumal lõi inimese, see ei ole kõige loodu algus ja see ei ole ka mitte sinu loo ega minu loo algus, mida inimlikus võtaks. Kohe ma hakkan ketterama lahti, ma nägin 4 pilku, vaatas taeva poole, et mida Jumal ta selle kõrda tahab. Jumal selle kõrda tahab, see on väga lihtne või selge. Mis oleks siis see algus, mida meil on ilmutatud, kui inimese loomine ei ole kõige algus? Vaatame Hebreast 1.6. Kui ta jälle toob esmasündinu maailma. Nii, ma tahan sinna rõhu panna selle peale, kui ta jälle ja kui ta esmasündinu toob maailma. Ta räägib siin Jumala pojast, eks ole. Kui ta on Hebrea 1.6, kus ta ütleb, kui ta jälle toob esmasündinu, see tähendab, et enne seda on esmasündinu maailma juba toodud, eks ole. Sest muidu ei oleks jälle. Kuid siin, kui ta räägib, kui ta jälle esmasündinu toob maailma, ta räägib sellest ajast, kui Jeesus tuli maa peale. Aga vaatame nüüd enne seda aega. Õpetussõnade 8.22. Jehova lõi mind oma töö alguses, esimesena oma töödest muistsel ajal. Igavikust alatust on mind eraldatud ürgajast peale enne maailma algust. Ma olen sündinud enne sügavuse, enne kui puhkesid allikad, veel enne kui mäed paigale pandi, enne künkaid sündisin mina. Kui ta veel ei olnud teinud maad ega maastiku ja maailma esimest tolmu kübetki, kui tema valmistas, mis asja sa nüüd jukerdud? Arvuti tegi mulle üks absurd. Kui ta veel ei teinud maad ega maastiku ei maailma esimest tolmu kübetki, kui tema valmistas taevad, olin mina seal. Siis, kui ta joonestas sõõrid sügavuse pinnale, kui ta kinnitas pilved ülal, tegi võimsaks sügavuse allikad, kui ta merele pani piiri, et veed ei astuks üle tema käsust, kui ta kinnitas maa alused. Siis olin mina tema kõrval kui lemmiklaps. Olin päevast päeva temale rõõmuks, mängisin igal ajal tema ees. Mängisin tema maailma maa peal ja tundsin rõõmu inimlastest. Nüüd, siin ta räägib Jeesusest, siin ta räägib esmasündinust, kõige loodu esmasündinust. Eks ole? Nüüd, kui sa loed nüüd viimased salmed, ma mängisin tema maailma peal ja tundsin rõõmu inimlastest, siis sa annab pildi nüüd kellest, kas sa annab pildi täiskasvanud pojast, kelle läbi on loodud kõik ja kellest püsib kõik koos. Tegelikult ei anna, eks ole? Sest see, kes mängib ja tunneb rõõmu, see on pilt kas väikesest lapsest või noorukist. Nüüd, mõni on lugenud välja sellest, et siin räägitakse sellest loodust, mida nüüd meie tunneme, mis on vana siis 600 aastat. Ja et Jumala poeg oli loodus seega ligi 600 aastat tagasi, aga see ei vasta kuidagi moodi tõele. Tegelikult seal räägib nüüd mida? Seal räägib maailmast, seal räägib ajastust, mida ei ole meile Jumala lastele eriti ilmutatud. Mis pärast pole ilmutatud sellepärast, et meil pole vaja seda teada. See ei ole meie jaoks oluline. Meie jaoks on oluline see loodu ja tegeleb meiega selle loodu, kus iganes, kuidas see nüüd välja, eks ole.
Mispärast ma seda saan niiviisi öelda? Vaata, Kolosse 1.15 ütleb nõnda, et tema, ehk siis Kristus on nähtamatu Jumala kuju, kõige loodu esmasündinu. Sest tema läbi on loodud kõik, mis on taevastes ja mis on maa peal, mis on nähtav ja mis on nähtamatu, olgu aujärjed, ülemused, valitsused, võimud, kõik on loodud Kristuse läbi ja temasse. Ja edasi ütleb 17. salm, ja tema ise on enne kõiki ja kõik püsivad koos tema sees. Nüüd vaatame, Johannese 17.5 ütleb ta nõnda, Jeesus ütleb, et ja nüüd austa mind, Isa, sina enese juures selle auga, mis mul oli sinu juures enne maailma olemasolu. Nüüd, mispärast ma ütlesin siis seda, et Jeesus ei saanud kuidagi moodi, tähendab, et siin lõpetussõnades ta ei saanud kuidagi moodi rääkida sellest loodust, mis on vana 600 aastat. Et kui ütleme, et teadlased on siin, mis nad on ütlenud, et maakera isa on miljardeid aastaid vana, eks ole, või mida iganes. Ja siis on tulnud ja tõestatud ära. Lihtsalt, miks ma seda räägin? Moosesele anti mõista Jumala teid, ehk näha. Peetrus nägi. Aga need, kes on õpetatud kirjatähe varal ja ütleme niiviisi, et väga paljud täna võtavad väga lapsikult, Jumala sõnad ütleb niiviisi, et mul on lapsemeelne usk, sest Jeesus on ise öelnud, et saage nagu lapsed, et te võiksite saada taevareiki. Ja nüüd, et ma loen sõna-sõnalt, nii nagu Piiblis on kirjas, must valget mina usun. Väga kirjatäht, väga põõsesse pandud. Absoluutselt. Ja see on kurb. Ja sealt tulebki välja see, et maakera ei olegi ümmargune, hoopis lapik on. Ja sealt tuleb välja veel siis selline asi, et see lood ongi ainult 600 aastat vana ja nüüd me tõestame ära, et see lood ongi ainult 600 aastat vana, mitte miljardeid ei ole maakera vana, vaid 600 aastat vana ja kõik muud jamad. Kõik see ongi see, kui meil puudub nägemus, jumalik nägemus, ilmutuslik nägemus, arusaam. Sellepärast, et kui nüüd see Jeesus, seesama Jeesus, kui räägiks nüüd õpetussõnades enne selle 6000 aasta algust, siis no kuule, Aadama loomise ajaks oli Lutsifer loodud. Jumala sõnab väga selgelt, et Kristuse läbi on loodud kõik nähtav ja kõik nähtamatu. Siin on käärid juba väga tugevalt sees. Ja ometigi usutakse sellest lihtsameelselt jama. Ta oli läinud uhkeks, ta oli langenud ja ta oli meelditanud mässu kolmandiku inglitest. Ja kuna Jumala poja läbi on loodud kõik, räägib see ajastust, millest Jumala sõna räägib väga väheks, nagu ma juba mainisin. Nii, nüüd edasi tuleb Noa aegne veeuputus. Ja siin kirjutab nõnda 1. Moosese 6.19 ja sa pead viima laeva kõigist elavaist olendist, kõigest lihast. Väga selged sõnad, kõigist elavaist olendist, kõigest lihast, igast liigist 2. Et nad koos sinuga jääksid elama, need olgu isane ja emane. Lindudest nende liikide järgi ja loomadest nende liikide järgi, kõigist loomajast maa peal nende liikide järgi, kõigist peavad 2 tulemusi juurde, et nad võiksid jääda elama. Nüüd, miks ma olen selle siia toonud esile? Üks õpetustest. Liikide järgi, mis pärast täna me ei näe dinosaurusi, brontosaurusi ja muud igasugused saurusi ja mammuteid ja variti sellepärast, et need olid liiga suured, laeva ei mahtunud ära ja võtame liigid, võtame sisaliku. Saad aru, mitte dinosaurus, vaid sisalik, sest Jumal võttis liikide järgi. Nii. Nüüd, väga selge, see planeet Maa on vanem kui 600 aastat. Siin ei ole mõtet nagu jura ajada. Nüüd, mis pärast täna mammuteid ja kõik muid seda eelnevalt loodud ei ole, sellepärast, et see on pärit maailmast, millest ütleme, meile pole ilmutatud. See läks sinna, kuhu ta läks, sellepärast, et toimus mäss, ta läks sinna, kuhu ta läks, Lutsifer oli langenud, 1/3 inglid oli olnud, siis Jumal hakkab taastama seda planeeti Maa. Mitte ta siis ei hakka looma, vaid siis ta taastab ja ütleb, et saagu valgus ja mida iganes, siis ta iga asi läheb omasse kohta, läheb korralegi, eks ole, ja siis ta nüüd loob Aadama. Nii et miks ma ütlesin niiviisi, et Aadam ei ole sinu algus, ei ole minu algus, ei ole meie loo algus. See ei ole kõige algus. See on mingi vahepealne etapp, aga läheme edasi. Just miks ma seda kõike tahan praegu rääkida, et me saaksime väga selge pildi, väga selge aru saama, mis on Jumala plaan. Nii palju, kui meile on vaja seda teada. Roomlaste 5.14. Aadam, kes oli selle eeltähendus, kes pidi tulema. Ja nüüd me näeme, hakkame Jumala plaani, ütleme, algseid asju nagu nägema või mõistma, et Aadam oli tegelikult Jeesuse Kristuse ehk viimse Aadama eeltähendus. Jumala vaimsündinud poja, kes sündis maa peal, Jumala vaimsündinud pojana eeltähendus. Nagu ta ütles, eks ole, kui ta jälle esmasündinu toob maailma. Nüüd Peetrus ütleb täpselt samamoodi, et kes küll oli ette määratud enne maailma rajamist, aga aegade lõpul on saanud ilmsiks teie pärast.
Nüüd vaatame siis Abrahami, kellega Jumal teeb lepingu. Toimub nime muutus ja lepingu märgina lihalik ümber lõikamine, mis on täpselt samamoodi jällegi eeltähendus tulevast. Et kõik need vana lepingu ajal toimuvad asjad oli nagu eeltähenduseks tänaseks päevaks, piltideks ja et me mõistaksime asju paremini. Ja mis siis siin on? Temast saab siis iisraellaste ja pagana rahvaist päästele tulnud usuisa. Jällegi kaunis on kas või see, kui sa näed seda, et Abraham pidi ohverdama oma ainusündinu. Tõotuse lapse. Ja nagu ta ütleb Hebrealaste 11.17, usu läbi viis Abraham ohvriks Iisaki, kui teda katsuti, ehk siis eksamineeriti või proovile pandi ja ohverdas selle ainusündinu, kui ta oli saanud tõotused. Tõotused. Sest Jumal oli enne andnud tõotused, täpselt samamoodi nii, nagu ta ütles sedasi Egiptusest välja tuleval Iisraelile, mina viin teid Kaanani maale. Ta ei ütelnud, et osad teist surevad kõrbes, see ei olnud nii määratud. Ja miks siis Abraham võis seda teha, tal oli antud tõotus, Iisakist loetakse sinu sugu. Ja miks ta võis nüüd Iisaki ohverdada, sest tegelikult ta juba enese sees oli ta ohverdanud. Sest ta mõtles, et Jumal on võimeline ka surnust üles äratama, selle mõistkujuks sai ta ka temal tagasi. Nüüd vaatame Galaatlaste 3.16. Nüüd on tõotused antud Abrahamile ja tema soole, kes on Kristus. Ja nüüd tuleb see käsk tuleb kõrvalt sisse ja siin ta kirjutab lepingut, nüüd mis tehti Siinail, mille Jumal on enne kinnitanud, tähendab, ma läks praegu seodusse, lepingut, mida ta tegi Abrahamiga, mille Jumal on enne kinnitanud, ei tee nüüd 430 aastat hiljem tekkinud käsk tühjaks. Lihtsalt me peame nägema jumaliku plaani. Kõigepealt inimene, Aadama loomine ei olnud loodu esmalooming, see ei olnud see ja ta ei olnud ka keskmeks. Vaid me näeme, et Aadam oli üksnes Kristuse eeltähenduseks. Aadam oli jumalikus plaanis. Ta ei olnud mitte lihtsalt kuidagi nagu seksuaal. Kõik oli Jumala plaanis. Aga et me mõistaksime mitte meie lugu ei saanud alguse siis, kui Aadam loodi. Ja siis, kui Aadam langes. Et see ei olnud meie lugu, see ei ole meie lugu. See ei ole inimkonna lugu. See ei ole Jumala plaan. Lihtsalt see on üks vahelühidest, üks ajastutest. Nii, ja nüüd ütleb sedasi, et siis ta tegi Abrahamiga tegi lepingu. Abrahamist sai sinu minu usuisa, samamoodi ka füüsilise Iisraeli usuisa. Ja siis tuleb käsuperiood, käsuajastu. Ja Jumal ütleb niiviisi, et see leping, mille ma tegin sinu minu usuisaga, mille ma tegin Abrahamiga, et seda lepingut ei saa kõrvalt sisse tulnud käsk tühjaks teha. Jällegi, kui me näeme nüüd üldpilti, kõigepealt me näeme seda, et Kristuse surm oli juba paika pandud, see oli juba toimunud enne, kui Aadam loodi. Nii. Kui me juba seda hakkame nägema, siis me mõistame edasi Jumala järgnevaid samme. Noast ja nüüd see ka käsust ja me ei jää kinni kirjatähtel. Sest nii paljud on jäänud kinni sellest just nimelt käsku, et me täna ikka peame käsku täitma ja mida iganes see käsk on ja kõik selle tõttu, et sa ei näe. Sa ei näe. Sul puudub taevane ilmutus, nagu Peetrusele anti, mis eristas ta sellel hetkel. Ja siis Jumal ütles niiviisi, et sulle annama taevariigi võtmed. Nii et kui meil tuleb nägemus, meil tuleb taevane nägemus, ilmutus, aru saa, siis selle peale Jumal annab meelepeale positsiooni. Nagu ta ütles ka niiviisi, et liha ja veri ja pääri taevariiki. Mismoodi inimlikust seda seletab? Ma pean minna praegu taevasse, et pärida Jumala riiki. Aga Jumal ütleb väga selgelt, et kõik, mis on pärit aadamlikust, see on määratud lõpetamisele, see on määratud hävitamisele ja kaotamisele. Ja see tähendab, et kõik see inimlikkus, kõik see aadamlikkus, kuna kuradi seeme oli Aadama seemne rikkunud, ei päri Jumala riiki. Aga Jumala riik on juba seestpidi sinu minu sees ja määratud, et meie kaudu tuleme esile, eks ole. Nii et selles mõttes, kui oluline on see, kuidas me näeme. Siis ta ütleb edasi, et käski teisest seda tühjaks nii, et see hävitaks tõotuse. Käsk ei saa hävitada tõotust. Aga kui me nüüd võtame käsu, me võtame üldse kirjade, me võtame nüüd selle käsu ja me hakkame selle põhjal nüüd elama, siis ülestõusmise elu, see on hävitanud tõotuse. Vaatame edasi, kui pärand tuleks käsust, nüüd ta räägib juba pärandist, tähendab, meil on pärand. Sinu minu pärand ei ole jällegi mitte taevas. See ei ole mitte lihtsalt niiviisi, et ainult ütleme mingi uskond ja ma ei hakka nimest nimetama, et mitte kellegi siin komistumiks siis olla, oleks see, kes on haaranud kinni käsust ja ta peab käsku.
väga paljud Jumala lapsed, väga paljud, kes on eesotsas, kes on pastorid. Ja kui Jumal on andnud mulle nüüd rääkima hakata apostelikust ja miks ma täna seda ei jaganud, üks põhjus oli see, et ma vajan aega maha võtta ja tuua nagu üksik asjad esile, et me jällegi selgelt näeksime, et point oli mitte see, et nüüd apostlid või uus apostelik liikumine või ma ei tea, mis iganes jama, vaid et me mõistaksime taas Jumala teid, et me mõistaksime Jumala seatud korda. Ja kui ta ütles niiviisi, et kui Mooses oli kõik viinud lõpule, ta oli teinud täpselt selle järgi, mis talle mäel näidati, siis Jumala au hiilgus täitis koja. Ja samamoodi kogudusega, ta ütleb niiviisi, ta ütleb apostlit tegude raamatus, et taevas peab Jeesus kinni pidama, kuni kõik asetub omasse kohta. Nii, et sellepärast on kõik need asjad on olulised ja jällegi, et me näeksime. Teadmine on midagi muud, nägemine on hoopis midagi muud. Sa võid täna teada näiteks, kus asub ütleme, see hoone ja mis iganes, kui Jumal lööksid täna pimedusega, sa võid küll teada, aga sa ei saa sinna minna. Aga kui sul on silmad näha, sul on teadmine, sa näed, siis sa oskad siia tulla ja sa oskad kohe tagasi minna. Väga lihtne inimlik näideks ole. Kui oluline on vaimulik nägemine ja mõistmine. Ta ütleb niiviisi, kui pärand tuleks käsust, ei oleks enam tõotusest. Kui pärand tuleks käsust, ei oleks enam tõotusest. Me oleme tõotuse lapsed. Meil on usu tee. Meil ei ole antud mitte midagi täna uuesti sündinutena, millele me võiksime toetuda. Mitte millegi, mis on tulnud kõrvalt sisse. Mitte millegi, mida võiks panna esmasündinu kõrvale. Jeesus Kristus on tee, tõde ja elu. Mitte kedagi muul ei saa panna seda kõrvale. See sama asi, kui Jeesus ütles, et sõnad, mis mina teile olen rääkinud, on vaimne elu. Kui sa oled kohas, kus Jumala vaim on, kus on õhkkond avatud, kus Jumala vaim liigub, eks ole, siis need samad sõnad, mis tulevad nüüd näiteks Leevi kaudu või sinu kaudu, siis sa tunned oma vaimus, et see põhjustab elu. Ja see ongi see sõnad, mis mina olen rääkinud, on vaim ja on elu. Kõik, mis tuleks kõrvalt sisse, see jällegi tuleb, et vangistada, et suletada. Ja siit ütleb, mida ta ütleb? Ta ütleb väga selgelt, et Jumal on selle kinkinud Abrahamile tõotuse kaudu. Mille siis Jumal on kinkinud Abrahamile tõotuse kaudu? Pärandi. Nüüd ma lähen natuke kõrvale. Ta ütleb kuidagi, kust ütleb niiviisi, seda tõotust, et Abraham saab maailma pärijaks. Siin ükskord ma panin üles seal rahu sõprade sellele ka, et mis oleks siis need õnnistused, mis Abraham meile on antud ja huvitav, et peale internet, kui seal eriti keegi sõna ei võtnud. Kas me ei viitsi või me ei oska või me ei taha? Või lihtsalt oleme suvepuhkusel? Ma ei tea, mida iganes. Aga ma eeldasin, et keegi paneb pihta sellele ja näitab selle kirja kohta. See tõotus, et Abraham, sinu ja minu ja Iisraeli usu isa saab maailma pärijaks, ei antud talle mitte käsumööda, vaid tõotuse järgi. Amen. Kui sa nüüd loed seda Rooma 8. peatükki, siis saamegi aru, mis tähendab siis sedasi, et kogu see loodu ootab pikisilmi. Mida ta pikisilmi ootab? Ütleme siis teisiti. Sinu ja minu pärand ootab pikisilmi. Sinu ja minu ilmsiks saamist. Sinu ja minu pärandit ei saa vabastada ega võtta enne selle Jumal, sest Jumal on andnud selle pärandi Abrahamile. Ja Abrahami kaudu nüüd Jeesuse Kristuse läbi on saanud sulle ja mulle. Nüüd kas me võtame selle pärandi või me ei võta. Kui meie ei võta pärandit ja ootame taevasse, siis see pärand jääbki võtmata. Ja siis tõstab Jumal üles teise põlvkonna, kes näeb ja mõistab ja tegutseb. Rooma 5.20 ütleb sedasi väga selgelt, käsk tuli kõrvalt sisse. Ma ei räägi täna käsust, point pole käsust, asjad on nägemiseks. Käsk ei ole kõige algus, käsk ei ole kõige kese, käsk ei ole kõige lõpp. Käsk tuli ainult kõrvalt sisse, üürikeseks ajaks, teatud ajaks, tal oli oma eesmärk ja siis oli see lõpetatud. Käsk ulatas kuni risti ja Johannese ajastuni. Mis ta ütleb niiviisi Rooma 7 ajad, ta ütleb, et käsk tuli kõrvalt sisse milleks, et langemine saaks surevaks. Et patune tunneks ennast veel patusemana, et ta mõistaks, et lips läbi. Enne kui käsku ei olnud, ma räägin oma sõnade, enne kui käsku ei olnud, ma olin patust vaba. Käsku pole, elan nagu ma tahan. Elan oma meeldimise järgi, elan oma igatsuste järgi, sest käsku pole. Nüüd kui käsk tuleb, käsk toob ilmsiks patu. Ahaa, seda teha ei tohi, Urmas. Varastada ei tohi. Ja kuidas ei tohi? Nii tore oli. Ma ei pea tööd vaeva nägema, ma lähen sealt võtan.
Nüüd tuleb käsk sisse, saad aru? Käsku polnud, ma võisin varastada. Nüüd tuleb käsk sisse, ütleb, urmas ei tohi, keelatud. Ups! Ja nüüd ma leian, ma tahan varastada, see on minu loomuses. Inimlikus loomuses, langel loomuses. Ma tahan lihtsamalt teedpidi saada, ma tahan petta, ma tahan vassida, ma tahan olla Jaakob. Nüüd ei tohi, nüüd on käärid sees, mida teha. Tahaks, ei tohi. Ja nüüd leiti, et käsk, mis tuli, et olla mulle kasuks, leiti olevat mulle surmaks. Sest urmas tahab, loomus tahab, loomus kisub sinna poole. Ma tõin ainult selle ühe näite, mida iganes loomus sind kisub. Taga rääkima, klatsima, arvustama venda, ehk siis tapma, mida iganes, vahet pole. Eks ole? Nii et siis oli nüüd käsk. Siin ta ütleb Rooma 7.8. Patt saades tõuget käsust. Ahaa, ei tohi, ja nüüd me keerame sulle peale, nüüd ma avan su vaata seal on ja vaata seal on kõike. Ja sa ei tohi, nüüd ma vallutan su, nüüd ma valvan sulle, nüüd sa oled minu oma, nüüd ma valitsen sulle. Vaat see oli see. Patt saades tõuget käsust äratas minust kõik himusid. Äkki on kõik himud paiglased latsis, sest ilma käsult on patt surnud. Ma elasin enne ilma käsult, aga kui käsusuna tuli vergust patt ellu ja mina surin ära. Käsk. Tuli kõrvalt sisse, et teha meid elavaks, teha meid õndsaks. Tukid tuli kõrvalt sisse, patt saaks suuremaks, langemine oleks suurem, see oleks vangi võetud, et sulle jõuaks kohale, et sa vajad vahendajat, et sa vajad päästjat. See oli see ajast, kus käsk suunas kõike liha Kristuse poole, kes pidi tulema. Täna nüüd, kui Kristus on tulnud ja nüüd, et käsk suunab mind Kristuse poole, no kuule, sorry. Anna andeks. Kuidas täna käsk saab mind suunada Kristuse poole, kes on tulnud? Sõnad, mis mina olen rääkinud, on vaime elu. Kõik see kirjatäht ei ole vaime elu, see vangistab. Kui tuleb Jeesuselt, tuleb sõna. Nagu ta ütleb niiviisi, et me elame igast sõnas, kui lähtub Jehova suust, kui nüüd tuleb see sõna, see vabastab su. Jumalik loomus on alati, et meil vabastada. Kui me mõistame, et käsk oli ainult teatud perioodiks, tal oli oma otstarve, aga kui me täna peaksime käsku võtma endale komberdama, siis me ei päri taevariiki. Me ei päri Kristuse kuningriiki. Me ei ole suutelised sisse astuma. Ja nagu ta ütleb nii hästi, kas on käkki Rooma kirjas kuskil, kus tuleb niiviisi, et kui palju enam need, kes saavad arvele muu ja õiguse anni täiuse peavad valitsema selles elus, selle ühe läbi Kristus läbi või sinna seda ütleb. Õiguse and, ära tundmine mõistmine, et mind on tehtud õigsuseks Kristuses. Kõik on nägemises. Absoluutselt minu nägemises ka. Vahel, kui ma näen selliseid asju, ma mõtlen, Jumal, kas me nagu see sama puusa? See on sümboolne asi. Puu kuivab ära, loomulik protsess. Siis tuleb inimkäsi, lihakäsi, värvib ta lillaks. See ei ole enam loomulik protsess. Siis tõuseb sinus nagu midagi üles. Ja siis tahaks näha, Jumal, ma tahaks näha, et ta juba õitseks. Juba oleks vilju, eks ole. Jumal teeb või ei tea, minu asi kuulutada. Kas see on oluline? Oi, kui oluline see on. Ma just mõtlesin, kui ma sõitsin täna ka Saaremaale, või täna eile sõitsin Saaremaale, ma mõtlesin, et no kuule Jumal, kui nii on kirjutatud, eks ole, et ütlen sellele puule. Kui ma ütlen sellele puule, juurin välja ennast siin, kas see on vajalik või? Ütle mulle, miks on pääste seisukohalt vajalik, et see puu juurib ennast siit välja istutab sinna. Mina tahan, et sina puu juurid ennast siit välja istutad ennast sinna ja see sünnib mulle, kui mul on usku. Miks peaks üks puu minema teise kohta? Miks ta ei või olla seal, kus ta on? Mõtle natuke. Miks sa peaks ütlema sellele mäele lange verre? Muidugi vaimulik, nii vaimulik on jälle öelda, et mägi tegelikult tähendab probleemi. Seepärast, et lihtne on olla probleemile öelda, et Jumal, ma ei muretse, ma nüüd heidan selle sinu peale, sinu peale minu eest hoolt, aga mäele minna rääkida, et mägi on lange. See juba nõuab usku. Aga just see ongi, et meid on niivõrd harjutatud ja me oleme niivõrd harjunud kõige sellega, mida me suudaks inimlikult. Ja me ei ole nagu sirutud selle järgi, mis on võimalik ainult temas. Kui ta ütles ju sedasi, eks ole, et te teete samu tegust, mida mina tegin ja suuremad kui need on, siis ma täiesti veendunud, et just nimelt sellepärast ta andis selle tõotuse, et nemad ei olnud veel uuesti sündinud. Ja nagu ta ütles ju, et pole suuremat naisest sündinud hulgas kui Risti Johannes, aga väikseim taevariigis. Kõige nõrgem uuesti sündinud hulgas on suurem kui tema. Et see selleks. Nii et, ja
ja mina surin ära ja nõnda leiti käsusõna, mis mulle pidi olema eluks, mulle olevat surmaks. Sellepärast nimetataksegi surmaametiks. Mooses kandis surmaametit. Ja Jumal ütleb niiviisi, et kui surmaametil oli selline au, kui palju enam peaks olema siis au sees vaimuamet. Sest Jumala vaimus on ainult elu, üksnes elu. Jumal on ainult elu. Ja see tähendabki surm ehk lahutatus temast, kes on elu. Seepärast ütles niiviisi, et kui sellest viljast sööd, saad sa surma surema. Ta elas edasi veel mingi 900 mis iganes aastat. See ei olnud füüsiline surm. See oli kõigepealt vaimulik lahutatus oma isast. See oli hingeline lahutatus oma isast. Nüüd äkitselt oli ta org. Ta ei teadnud enam, kus ta on, kes ta on, kuhu ta läheb. Ta ei teadnud oma pärandit, ta ei teadnud mitte midagi. Ta oli org, ta oli tundmatusega silmitsi. Ja ta ei olnud enam Jumalat, kellega ta oleks saanud suhelda. Sellisel moel nagu enne. Ja siis tuli ka füüsiline surm. Nii et surm on lahutatus temast, kes on elu. See on loomulik. Füüsiline surm on loomulik sellest, et on tuleb nagu kui ta on lahutatud elust. Et kui sina ja mina täna käiksime täielikult Jumala vaimus, siis ta ütleb ju väga selgelt, mõnda tõotus. Kui tema, kes tegi surnuist elavaks Kristuse, see vaim elab sinus minus. Ta teeb ka meie ihud elavaks Jumalale. Kui nüüd on usku, juuri välja siit, juuri ennast sinna, istut ennast sinna. Kui nüüd on usku öelda selle mäe kuule, siis on usku öelda ka niiviisi, et ma ei sure, sellepärast, et see vaim, Jumala vaim, või nagu Efestast ütleb niiviisi, et Jumal annaks meile ära tunda, mis on tema ülemääratu vägi meie heaks. See sama vägi, millega see sama Jumala vaim oli tegev, kui ta surnuist äratas Kristuse ellu. Jeesus oli liha ja väri nii nagu sina ja mina. Ta ei olnud määratud elama igavesti. Ta oli liha ja väri ja kui ta oleks olnud lihtsalt inimese poeg, tal ei oleks olnud jumalikku läkitust, jumalikku mandaati, ta oleks elanud sina ja mina, ta oleks ära surnud. Nii, ta oli, mis ma tahan öelda, tema ihu oli surelik. Nüüd selle sama sureliku ihu äratab üles Jumala vaim. Ja Jumal on öelnud läbi Pauluse, et Jumal annaks me tarkus jõudnud vaimu ära tunda, mis on Jumala vägi meie suhtes, meie heaks. See sama vägi, millega ta oli tegev, kui ta Kristus üles äratas surmist. Nii et paned asjad kokku ja siis, kui sa käid usus ja usk ei ole, mis asi usk on? Usk on kindel veendumus. Usk ei ole, et võib-olla ma proovin katsetada, usk on veendumus. Ma ütlen selle välja, see on tehtud, see on lõpetatud, sündinud. See on usk. Siis sa eladki. Tuleb Jeesus tagasi 10 aasta pärast või tuleb 5 aasta pärast või sina elada rõõmsasti. Ja see selleks. Ja siin ta ütleb, kas siis nüüd see, mis on hea, on saanud mulle surmaks. Ta ütleb, et sugugi vaid patt, et ta ilmeks patuna, on selle hea kaudu mulle toonud surma, et patt ise saaks ülivõka patuseks käsunud läbi. Ühesõnaga üks eesmärkidest oli ka siis see, et patt saaks avalikuks. Saaks avastada, nagu paljastatud, eks ole, patt ja patoloomus. Nüüd ta ütlebki siin, et nõnda on käsk saanud meil kasvataks Kristuse poole, et me saaksime õigeks usust. Ja käsu ajastul suunas käsk inimkonda Kristuse suunas, kes pidi tulema, sellest ma rääkisin, eks ole. Aga täna ei kasvata meid Kristuses tema täisikka, mitte käsk. Käsk ei ole suuteline kasvatama sind täna Kristuse täisikka. Käsk ei ole suuteline sind tooma ühisele usule. Käsk ei tee seda. Käsk on oma otstarbe täitnud. Kes täna kõike seda teeb, on tõotatud püha vaim. See on elu vaimus. Ainuus, mis meile uuesti sündinud Jumala lastena täna on antud, Jumala vaim. Tema on elu, tema on sinu minu elu. Tema on, kelles me ole, tema on, kellega me liigume. Tema sõnadest me nagu elame, igast sõnast, mis lähtub. Tema toob meelde meile kõik, mis Jeesus on öelnud. Nii et see on elu vaimus. Mitte mingisugust käsku. Käsk on nüüd täidetud meie sees ja nüüd on see meie südame lauakestel ja igasugu selliseid vingeritusi on kuradi, mida välja pakkuda. Käsk on lõpetatud. Ja inimlikkus on lõpetatud. Aadam on lõpetatud. Nii et jumaliku plaani kese on esmasündinud Kristus. Ja vaatame Galaatlaste 3.23 ütleb, enne kui tuli usk, olime käsuvalve all. Inimkond oli kinni pandud, kõik, Iisrael ka käsuvalve alla. Kinni pandud ainult kuni teatud ajani. Kinni pandud tulevase usu ilmumise jaoks. Väga selgelt väljendatud, jällegi, kas sa tahad näha või mitte.
Kui puudub nägemine, puudub taevalik nägemine, siis on piisavalt kirjakohti, aga Jaakobus ütleb niiviisi ja ka seal ütleb niiviisi ja Johannes ütleb, et me peame käsku pidama. Aga edasi ei ole suhteliselt lugema, et uue käskusõna ma annan teile. Aga see on ju see käsk, mis iganes mitmes käsk see on, et aasta on esimene käsk, kes võib armastama issandat. Kas on vahe sees? Ma küsin täna sinu käest, kas on vahe sees armastama ligimest nagu iseennast või armastage üksteist nagu mina teid on armastanud? Kas on vahe sees? Ei, see on esimene käsk. Ei ole, see on uus käsusõna. Käsusõna, mis ma teile on andnud, on vana, mida te juba teate. Taas on see uus. See on uus. Üks asi oli lihas armastada ligimest nagu iseennast. Teine asi on vaimus armastada nüüd üksteist nii, nagu tema meil on armastanud. No, mis midagi muud. Aga edasi ütleb veelgi väga selgemalt. Galaatlastele 3.25. Aga et usk on tulnud. Usk on tulnud. Ei ole me enam kasvataja all. Me ei ole enam kasvataja all. Kasvataja ehk käsuval, kes kasvatas meid, suunas meid Kristuse poole, me enam ei ole. Taas üks asi, mis ütleb. Läbi, käsuvalast on läbi. Sest te kõik, aga mitte sellest pole point, vaid nüüd, mis tuleb, on see oluline. Sest te olete kõik usu kaudu Jumala lapsed. Kristuses Jeesuses. Te olete Kristuse omad. Te olete Abrahami sugu ja pärijad tõotuste järgi. Ja järjest paremaks läheb. Nüüd ütleb Galaatast, ta seletab see kõike. Nii kaua, kui pärija on alaealine. Ei ole mingit vahet valija tema vahe, ehk ta küll on kõigi isand. Lihtsalt sulle pole pärandit edasi antud, sest sa ei ole suuteline pärandit veel kandma. Sa oled alles laps. Nii. Ta on eestkostjate valitsete all kuni isa poolt määratud ajani. Nüüd ta räägib meist. Ütleb edasi. Nõnda ka meie. Kui me olime, mitte oleme, kui me olime alaealised, siis olime orjastatud maailma algjõudude alla. Ehk siis langenud inglite alla. Me olime orjastatud. Me olime orjastatud lihaliku loomuse alla. Me olime orjastatud saatana seemne alla. Aga nüüd ütleb sedasi, aga kui aeg sai täis, läkitas Jumal oma poja, kes sündis naisest, sai käsu alla lahti ostma käsu aluseid, et me saaksime lapse seisuse. Ja asi läheb veel paremaks. Aga et olete nüüd lapsed, on Jumal läkitanud teie südamesse oma poja vaimu. Oma poja vaimu. Mis on siin pistmist käsuga? Jällegi ma ei taha üldse käsule, ei tahaks peatuda. Ma igatseks, et Kristus ihu on juba jõudnud käsust välja. Aga kui me näeme pilti, Sinu minu lugu ei saanud alguse, kui Aadam loodi. Aadam ehk inimene ei olnud Jumala plaanis kesksel kohal. Kristus oli enne paika pandud, enne surnud, kui Aadam loodi. Enne kui Aadam langes, Kristus oli paika pandud. Jumala plaan oli paika pandud. Nüüd selle etapi läbis, need etapid läbis. Ja nad ütleb ka, et kui ta on eelnevatel ajastud rääkida oma prohvetite kaudu, siis nüüd aegade lõpul, kuidas iganes ta rääkida oma poja kaudu. Enam ei olnud vaja prohveteid, kes kuulutaksid pidevalt, et messia on tulemas, sest messia oli tulnud. Ja nüüd räägib isa oma poja kaudu. Ja just nimelt see, et nüüd, kui me oleme uuesti sündinud, ei ole enam meie lihalikku loomust me ei kanna. Me ei ole enam see füüsiline Iisrael, kes oli siis, kellele anti käsk, mis suunas Kristuse poole, kes pidi tulema. Seesama Kristus on nüüd tulnud. Nüüd poja vaim elab sinu minu sees. Kui lihalik loomus pidi toetuma käsule, et meeldida Jumalale, siis nüüd, kui sa oled surnud, lihalik loomus on surnud, see, kes käsku pidas, on surnud ja on üles on äratatud Jumala poeg, sinu minu sees, Jumala poja vaim on hüüdmas nüüd mida? Kui liha loomus ütles, et ma pean käsku pidama, Jumal aita mul pidada käsku, siis siin on nüüd hoopis teine asi. Aba, isa, mu Jumal, mu isa. Sinu sees on poja vaim. Nüüd oled sa isa kojas. Mitte mingit käski, mitte mingit käskude pidamist. Kui ma käsku ei pea, kas ma pean või kõike teha või? Mida kõike teha? Kui sa oled uuesti sündinud, sa oled jumalikku loomust kannad, sa oled Jumala poeg. Kõik, mis on sees, on ainult, mis saab. Ma räägin nüüd sellest, kes sina oled, mitte. Ma ei räägi mitte uuendamata meelest. Ma ei räägi võib-olla päästeprotsessis olevast hingest. Ma räägin sellest, kes sa oled vaim inimesena, uuesti sündinuna, uue looduna. Siin on kogu aeg hüüdmas, see on pidevalt hüüdmas. Isa, sinu tahe sündigu. Isa, sinu nimi oli kaustatud. Siin ei ole mitte midagi muud. Sellepärast ta Johannese kirjas ütlebki niiviisi, et Jumalast sündinu ei saa pattu teha, kuna ta on Jumalast sündinud. Ja Jumala sündinu hoiab teda või kuidas iganes ta sündib.
kui nägemine hakkab tulema, siis kõik asjad hakkavad asetuma ilusti omasse kohta ja seal ei ole mitte mingi ebakõla, seal ei ole mitte niiviisi, et Jumala sõna räägib just enese vastu või mis iganes, aga kui kirjatäht, seal on üks kapsas ja pudru kõik segani kogu aeg. Niisiis, see oli Jumala lõppfaas, ütleme siis niiviisi, selle ajastu jaoks. Poja Vaim, esmasündinu paljude vendade hulgas. Galaatia 4.7 ütleb, nõnda ei ole sa enam ori, vaid laps ehk poeg. Aga kui sa nüüd oled poeg, siis oled seda pärija Jumala kaudu. Ja vaatame nüüd, mida tähendaks see orius. Sest on kirjutatud, see on nüüd Galaatia 4.22, on kirjutatud, et Abrahamil oli 2 poega. Ja üks nendest põhjustab alailmasid probleemi, eks ole. Üks ümmarõdajast ja teine vabast naisest. Ümmarõdaja poeg oli sündinud liha järgi. Naiselt tuli väga hea, kellelt mul mitte naiselt, okei. Susinalt tuli naise kaudu, väga hea soovitus. Mine maga temaga seal, siis me saame poja. Las sündab mu põlvede peal, siis meil on lõpuks ometi käes. Vaat see oli see, ümmarõdaja poeg oli sündinud liha järgi, vaba naise poeg aga tõotuse kaudu. Ja meie oleme tõotuse lapsed. Mitte liha järgi sündinud, eks ole. Me oleme tõotuse lapsed. Nüüd ta ütleb, et need on võrdluskujud. Need naised on 2 lepingut. Ehk siis Haagar ja Saara 2 lepingut. Ja nüüd üks oli tehtud Siinai mäel, ehk siis Haagar. Ja ta ütleb, see sünnitab orjapõlveks. See sünnitab orjapõlveks. Nii et kui me Jumala poegadena, kes me oleme sünnitatud Jumala poolt, täna tahaksime elada veel selles vanas loomuses, tahame toetuda käsule, siis me oleme orjad. Aga enne ta ütles mida? Nõnda ei ole sa enam ori, vaid laps. Siis ta ütleb, et Haagar tähendab Siinai mäge ja vastab praegusele Jeruusalemmas orjapöösma lastega. Aga see Jeruusalem, mis on ülal, on vaba naine ja see on meie kõiki tema. Eks ole? Ja ta ütleb, et niisiis vennad ei ole ümmarõdaja, vaid vaba naise lapsed. Ja nüüd tulebki Galaatia 5.1 ütleb, vabaduseks, kiitus Jumalale, vabaduseks on Kristus meid vabastanud. Püsige siis selles ja ärge laske endid panna jälle orja ikkesse, sest te ei ole orjad, vaid Jumala pojad. Nii, nüüd Efeslaste 1.4, lihtsalt ma loen siit natukene seda rahulikult. Nõnda, nagu ta meid on valinud tema sees, enne maailma rajamist olema pühad ja laitmatud tema ees armastuses. Mitte jällegi, et meie teeme pühasid tegusid ja meie oleme laitmatud, vaid temas, Kristuses, oleme me pühad ja laitmatud. Meid ette ära määrates, juba siis, enne nende maailma rajamist, määras ta meid ette lapse õiguse osaliseks Jeesuse Kristuse kaudu, enese juurde oma tahtmise heaks arvamisel. Oma armu au kiituseks, mille ta meile on kinkinud selles arvamisas, kui ta meile tegi teatavaks oma tahtmise saladuse, oma hea meele kohaselt. Ja vaat siin on see, kui ta meile tegi teatavaks oma tahtmise, nüüd, kas meil on tehtud teatavaks tema tahtmine, kas me näeme? Oma hea meele kohaselt, nõnda nagu ta seda eneses oli kavatsenud. Nii et ta ei varja meie eest mitte midagi, ta ei hoia mitte midagi peidus. See, mida ta eneses oli kavatsenud, selle on ta teinud meile avalikuks. Ja mis see siis on? Nüüd tuleb taas üks ilus koht, Efeslaste 1.10. Aega tee täiuse korraldamiseks. Jällegi, et Kristuses kokku võetaks kõik, mis on taevas ja mis on maa peal. Kas näed, kus on sinu minu lugu? Et Kristuses võetaks kokku. Ja olid ajad ja nüüd on aegade täiuse korraldamine, et Kristuses võetaks kokku kõik. Aga kuidas saab Jumala rahvas Kristuse ihu võtta Kristuses kokku kõik, mis on maa peal, kui me ei näe? Nii et ta ütleb, temas, kelles meiegi oleme saanud pärijaks, kes selleks enne oleme määratud, selle kavatsust mööda, ehk siis isa kavatsust mööda, kes kõik teeb oma tahtmise nõu järgi, et me oleksime tema au kiituseks. Nii et kõik on paika pandud, kõik on ära määratud, kõik on ära tehtud, kõik on lõpetatud. Ainult Jumal võtab katte eest ära ja me nägema enam. Ja nüüd, kui tuleb nägemine, siis sa küsidki, kuule,
süsteemist. Muidu ma võiksin praegu karta seda, mida ma olen kuulutanud nii palju, et kes on Eesti president, kes on see ümber lõikamatu, kes on see, kes näitab siin mingisugust sihukest märki, mis iganes, kuidas nad selle märki näitab. Noh, okei, niimoodi näidakuses. Kes on see? Vaata, kui meil tuleb vaimulik nägemine, Kristus Sinu tuleb vaimulik nägemine, siis me ei orja enam all kaineid. Siis me ei ole kinni püütud mingisugusest kirjatähest, mis justkui ütleksid, et me peame koogutama neid ja me peame õnnistama neid, me peame palvetama neid, me peame pai tegema. Ei pea. Me peame tegema pai nii-öelda nendele, kes käivad jumalike seaduste järgi, sellepärast, et Jumala seadused on aluselised, need on paika pandud, need on ühed sambad, need on alustalad, need ei ole kõigutatavad, need püsivad. Ja nagu ta ütleb niiviisi, et antikristus on seadusetuse vaim, ta on seadusetu, ta on seadusetu. See on see, kes tahab Jumala seadust muuta aegu ja püüda muuta seadust. Aga ta ei ole võimeline, sest siis, kui Kristuse ihu on omas kohas, ei ole tema võimeline. Aga kui Kristuse ihu on lollitatud igasuste kinnipüüdmiste tõttekõrja tähtest, mida iganes, siis ta võib tõesti püüda muuta aegu ja seadust. Kui Kristuse ihu täna on positsioonist, ta astub positsiooni, siis ta küsib, kes on see? Kui see on valguse riik, mida Jumal on teatud ja kui see on tulerahvas, ma räägin seda, mida Kristus ihu hakkab küsima ja rääkima. Kui see on tulerahvas, kui see on valguse riik, kui see on Maarja maa, mis on Jumala poolt ära tuntud aegade algusest peale, määratud siia olema sambaks, määratud olema valguseks, määratud olema soolaks, siis kes on see, kes valitseb meie maad, kes on meie maa eesotsas? Kes on see valitsus? Kes on see Riigikogu, kes on astunud vastu, nende seast vastu, kes toob sisse igasugust jura, kes lihtsalt satanismi on kogu aeg edasi toomas viimas? Vaat siis hakkame me küsima, kes on see ümberlõikamatu. Nii kaua, kui me ei näe, nii kaua me lihtsalt mängime mingeid mänge. Me oleme kristlased, me oleme pühad, me oleme kirik. Kirik annab vastuse, kirikul on vastus. Kirikul ei ole mitte mingit vastust, kirik on organisatsioon, kirik on hoor ja punkt, kõik. Vastus on ainult üks, vastus on Kristus ihu. Kristus ihu, kes on positsioonis, Kristus ihu, kes näeb, kes ei ole mitte niivised, kes on nõnda kõrd või kes on nõnda pime, kui minu läkitatu, minu sulane, vaid kes on tulnud välja aukudest, kiitus Jumalale. See on see. Siis me ei õnnista muidu kogu aeg meie valitsust, vaid me käsime Jeesuse Kristuse nimel tulla esile presidendil, tulla esile valitsusel, tulla esile Riigikogul, kes käivad jumalike seaduste järgi, kes tunnevad Jumalat. Mitte millegi muuga sa ei lepi. Seepärast see oleks naeruväärne, vana lepingu ajal, vana leping ja uus leping, nad ei ole üldse võrreldavadki. Üks, kes käis lihaliku loomuse järgi ja ta kandis Jumala käske. Teine, kes on sünnitatud Jumala poolt, kus mitte mingit aadamlikust enam ei ole. Ometi see, kes oli lihaliku loomus, kellel oli käsud, valitses ennast oma rahvast. Nende seast võeti kuningas. Mitte midjanlaste või kellegi iganes keskilt ei võetud kuningas, siis Iisrael kummardades kogu selle ees või. Ja meie, kes me oleme Jumala rahvas, kes me oleme uuesti sündinud Jumalast, kes me oleme Jumalaks sündinud siia maailma, peaksime siis koogutama liha ees, peaksime koogutama kogu ebaseaduslikkuse eest, peaksime kogu kannatama ja peaksime tegema miitinguid või mida iganes, et nad ometi näeks või. Kas me saame ükskord aru, et asi pole selles, meil pole võitlemist inimestega. Aga nüüd see, kes seal kogu aeg tahab neid suunata ja muuta, mida iganes, on tehtud Kristuse poolt relvituks, avaliku pilki aluseks. Ja nüüd, kui see, kelle kaudu Jumal kõik toob esile, kõik viib lõpule oma ihu kaudu, norskab norinale, kas asjadest ta aru, siis mis sool või mis valgus? Aga kui see tuleb esile, ma mõtlen tõsiselt, sinus ja minus tuleb esile see ärritumus ja hakkad küsima, kes on see ümberlõikamatu, nii nagu Taavet. See koljat, see on samamoodi, see on eeltähendus, see on pilt sellest. Kui need 3 meest visati ahju, samamoodi pilt tänaseks päevaks ja kõik on pilt tänaseks päevaks. Kas me osutume samamoodi kirikuks ja hooraks, kes lihtsalt need moslemid, tulge sisse, ehitage oma need sibulad siia ja puhuge pasunat. Hommikul vara ja laulge seal oma laulu. Kuradile, saatanale. Vägistage meie naisi ja ermitage ja tapke ja hävitage nii palju kui jaksate, eks ole. Sest meie oleme kristlased. Kuidas seda nimetaks? Me oleme patsifistid. Me ei tohi relva haarata, mis igasust kuradi jura on lastud välja. Jumal on sõdalane olnud kogu aeg. Jumal on ka täna sõdalane, ta on vägedega hoovas seepaart. Ta ütleb, ma olen kaua paiki olnud. Nüüd. Ja mida Kristus ihule õpetatud? Ja lihtsalt, mine ja anna ennast tapalambaks. Tule, võta minu koda, mina olen vaeva näinud. Tule.
naist. Tule võta, müü mu lapsed orjadeks. Mind löö maha. Võta pea maha. Võta meid peagi lühemaks. Ma olengi liiga pikk, ma olengi liiga uhke. Ma lihtsalt ootan, mida ma siit veel loen. Ta ütleb, et sest kui surm on tulnud inimese kaudu, siis on ka surnute ülestõusmine inimese kaudu. Nõnda nagu kõik surevad Aadamas, nõnda tehakse ka kõik elavaks Kristuses. Aadama kaudu on tulnud surm, Kristus läbi on tulnud elu. Surm elu. Mida on siin võrrelda? Nõnda nagu kirjutatud, esimene inimene Aadam sai elavaks hingeks, viimne Aadam sai vaimuks, kes elustab. Ta ütleb, sest millisele hingele on ta iganes öelnud, sina oled mu poeg, täna ma sünnitasin sind või jälle. Mina tahan olla temale isaks ja tema peab olema mulle pojaks. Ja nüüd olen jõudnud lõppu ka. Ja siin ongi jälle taas see Rooma 8.29. Keda ta on ette ära tundnud? Need on ta ka ette ära määranud. Kas me näeme? Kui sina mina hakkame nägema, mind on Jumal isa poolt ette ära tuntud. Ette ära tuntud, sest ta on mind kutsunud. Tähendab, jätkuks, see ütleb ka, et mind on austatud, mind on tehtud õigsuseks. Edasi ütleb ta niiviisi, et mind sind on ka ette ära määratud olema tema poja näo sarnased. Et tema, ma lähen nagu ühe valega siia natukene kõigepealt paljastan seda valet ka veel. Mis tähendaks olla tema poja näo sarnane? Ja nagu Jeesus käis maa peal, tegi head. Parandas kõike tõbe, ajas kurjad vaimud välja, tegi head. Tühistas kuradi tegusid. Ja selle Jeesuse sarnased oleme määratud olema. Ei ole. Sellepärast, et ta ei räägi mitte ainusündinud pojast siin, vaid ta räägib, et tema oleks esmasündinu paljude vendade seas. Nii et taas, kes on täna meie eeskuju? Kes on see, kelle täis ikka me kasvame? Kes on see, keda me vaatleme ilma kateteta, katmatu palgega? Me ei ole suutelised vaatlema esmasündinut katmata palgega ja seetõttu Jumala poolt olla muudetud järjest enam austa ausse, nii nagu tema on täna esmasündinuna, mitte siis, kui ta elas maa peal. Sest Jumal ütleb ka, et me ei tunne üksteist enam liha poolest ja ei tunne ka teda enam liha poolest. Kui sa kõik hakkad nägema, sa hakkad nägema Jumaliku pilti ja sa hakkad vaatama seda, mida on kirik pakkunud, siis sa näed, kelleks on kirik loodud ja kelleks kirik on püüdnud Jumala poegi teha. Orjadeks, orgudeks. Aga Jumal laseb alati vabadusse ja ütleb, et püsige selles vabaduses, ärge laske ennast taas panurjaikisse. Siin ütlebki 2. Korintuse 5.16, sellepärast. Mille pärast? Sellepärast. Ei tunne praegusest ajast peal me enam kedagi liha poolest. Meil on siin kuhu kasvada. Mina tunnen siit täna veel liha poolest, sina tunned mind ka. Oi, kuidas me tunnen täna liha poolest üksteist. Aga ma usun ka, et siin on ka Jumalal oma plaan. Jeesus tuleb tagasi. Kui Jeesus tuleb tagasi, siis kui mina valetan, siis ma olen tõesti vale õpetaja ja vale vaim hingab minu peal ja halleluja. Kellele halleluja, kellele aamen, kellele oi. Aga nii see on. Siis olen mina mängur, siis olen mina pettur. Ja siis on Jumal süüdi, sest Jumal on valetaja. Aga kui algkogudus sai alguse apostlitest, ta sai alguse apostelikust, kui algkogudus kandis aposteliku mantlit, ta kandis seda pärandit, ta kandis seda nägemust, ta kandis kuningriigi nägemust. Kui ta ütles niiviisi, et kes on keiser, nad kõik tegid keisri käskude vastu ja ütlesid ühe teise kuninga olevat. Kristuse. Sa näed? Aga tänapäeva kogudust, kuidas see teine koht oli? On üks teine koht ka, aga kus läks minema see selleks. Niisiis, kui me oleme ka tundnud Kristust liha poolest, siis me ei tunne teda enam nõnda. Niisiis, kui keegi on Kristuses, siis ta on uus loodum, vana on möödunud, vaata, uus on tekkinud. Vaata, üks asi, siia ma tulen tagasi ka, et algkogudus kandis apostliku pärandit, kandis apostliku mantlit.
Ja teine asi, Jumal tõi nüüd tagasi, oli see, kui Peetrus ütles sedasi, et Jumala sõna tuleb enam kuulata kui inimese sõna. Nii et 2 asja. Ta ütleb ka niiviisi, et Jumal on pannud kogudusse apostlid, prohvetid, evangelistid, õpetajad ja karjased. Ja kui täna Jeesus tuleb tagasi, aga Jumal ei ole isegi taastanud 5-aastast teenimistööd, samas kui väga selgelt ütleb niiviisi, et tema rahvas jääki õõtsutatavaks inimlike õpetuste tulte poolt, aga ta ütleb ka niiviisi, et see 5-aastane töö on pandud, ametid on pandud esile seniks, selle ajani, mil me jõuame ühisele usule ja kasvame täis ikka Kristuse täise mõõtu mööda ja kogudus seal kohe kindlasti täna ei ole. Nüüd Jeesus tuleb tagasi, 5-aastased teenimistööd pole üles tõstetud, aposteliku poole taastatud, Jeesus tuleb tagasi ja me oleme lüüasaajad. Minu pärand on praegu lagastada ja nii edasi. Kuidas saab tulla Jeesus tagasi? Siis ma ütlen taas, mina olen valetaja, Jumal on kõige suurem valetaja. Et ma olen päris veendunud selles, et Jumal toob täna avalikuks kõik selle, mis on tema plaanid. Nii nagu ta ilmutas Moosesele, ilmutab meile. Me astume järjest enam nagu jumalike plaanide sisse, Jumala standardite kohaselt ja siis tema võib vallandada oma vaimu. Ja siis nad kõik näevad ja siis nad kõik tulevad, sest ma kuulsin. Kas täna Kristus ihu kuuleb? Kui Kristus ihu näeb, ma lõpetuseks, ma siit sellest ütlen veel ainult Rooma 8.6, sest liha mõtteviis, see on surm, aga vaimu mõtteviis, see on elu ja rahu. Kas keegi otsiks meile palun ilmutuse raamatust üles selle koha, kus ta ütleb inimesi ja kõike loodut ma kuulsin ütlevat. Kas see on kusagil selle 20. sektori? Kui sa aitaksid, siis saaksin kiiremini. Rooma 8.15 ütleb, sest te ei ole saanud orjapõlve vaimu, et peaksite jälle kartma. Vaid te olete saanud lapsepõlve vaimu, kelles me hüüame Aba isa. Seesama vaim tunnistab ühes meie vaimuga, et me oleme Jumala lapsed. Kui me oleme lapsed, siis oleme ka pärijad, nii Jumala pärijad kui ka Kristuse kaaspärijad. Et kui me ühes temaga kannutame, siis meid ühes temaga ka austatakse. Jah. Ja selle kirjakohmetus juba ennist ära, kui ma siis löötan siis lõpetuseks veel. Sest see tõotus on Rooma 4.13, et Abraham saab maailma pärijaks ei antud temale ega tema soole mitte käskumööda, vaid tõotuse järgi. Et ma tahaksin lõpus siin seda, kust ta seda ütleb niiviisi, et Lõgud ütleb, et tal, kes on väärt. See on nüüd üks koht, aga hea küll, kui te seda leiate üles, siis leidsite aga ma lähen ühte teise kohta. See on nüüd ilmutuse 21, kus ta ütleb, ma nägin. Kõigepealt, kui meie näeme, kui Kristus ihu näeb, eks ole, me hakkame nägema. Edasi ta ütleb, ja ma kuulsin. Siis me hakkame kuulma seda, mida Jumal täna on kõnelemas. Siis ta ütleb niiviisi, et vaata, Jumala telk on inimeste juures ning tema asub nende juurde elama ning nemad saavad temale rahvaiks ning Jumal ise on nende juures nende Jumalaks. Tema pühib ära iga pisara nende silmist ning suruma ei ole enam ega leinamist ega kisendamist ning valu ei ole enam, sest endine on möödunud. Ja me ei lükka siis Kristus ihuna enam seda kuskil tulevikku, siis kui Kristus tuleb tagasi, siis ta teeb seda. Vaid, nagu ta ütleb esimeses salmis, ma nägin, ma näen, nüüd ma kuulen, nüüd ma näen, nüüd ma kuulen ja nüüd ma mõistan. Ja nüüd on see minu jaoks nüüd, sest ta ütleb 6. salmis ja ta ütles mulle, see on sündinud, see on sündinud, see on lõpetatud. Nii nagu enne maailma aegade algust peale Kristus oli sooritanud kõik, Kristuses oli kõik juba lõpule viidud, juba siis. Nii et kas me täna näeme, kas me täna kuuleme. Siis ta ütleb, tule, ma näitan sulle. Templit ma ei näinud seal, lihtsalt siin on nii palju head. Aga kus koha peal see siis võis olla? See on siis järelikult kuskil eespool. Pärast seda ma kuulsin.
see, millest ma ennist rääkisin, see on hoopis eespool usaldada. Langenud. Mis iganes. No siis äkki siis on lihtsam otsida selle koha, kus ta ütleb, et talvis oli tapet väär. No see on Jumalas, on tuleb paremini tunda. Hea küll, ma ei hakka siin ajaga viitma selle otsimise peale, ütlen oma sõnadega. Ja nüüd ütleb niiviisi, ja kõike loodud, see on juurde kaunis, ja kõike loodud ma kuulsin ütlevat. Sellele, kes on aujärjel ja tallele, olgu au ja austus ja vägi ajastuteni. Aamen. Ma kuulsin kõike loodud. Nüüd, kui Kristuse ihu hakkab kuulma, nägema, kuulma, siis me kuuleme nende ägamist, me näeme ja me kuuleme ka seda, et kogu loodu täna tegelikult ütleb. Sellele, kes on aujärjel ja tallele, olgu au ja kiitus ja austus, vägi, nüüd ja igavesti. See on loodu tunnistus. Mitte, et nad on vastuhakkajad, mitte, et nad ei taha, mitte, et nad ei näe, mitte, nad ei kuule, vaid kogu loodu ma kuulsin ütlevat. Amen. Nii, kiitus Jumalale. Et vahva on see, et ma olen seda nagu ammu öelnud, et ma olen väga sügavalt mõelnud selle üle, et näiteks kui üks inimene kuulub kas katoliku kiriku, nelipühi kiriku või kus süsteemi, siis sa tead ta mõtteviisi ära, kuidas ta on õpetatud. Ja see on tohutu häda ja õnnetus, et meil ei ole nägemist ja kuulmist vaimulikult. Et meil on kuulmine, mida inimlikud institutsioonid õpetavad. See on vapustav, kui palju segadust on tegelikult kogudustes. Ja siis me ütleme, kui keegi teistmoodi on inimlikult õpetatud, ta on vale õpetus. Muuseas, täna enam ei ütle eriti, täna ei ole väga palju kuulda. Täna öeldakse nõnda, et me peame erinevust nagu reflekteerima või mõistma, aga vanasti just küll, kui keegi natuke teistmoodi mõtles. Ja see on tegelikult mõtlema panev, kuidas eri usuvoolud, süsteemid on ära õpetatud. Ja mitte keegi ei saa teistmoodi mõelda. Et see just kõnetab meid ja see on üks väljakutse, et me oleksime Jumala poolt õpetatud ja me omaksime isiklikku nägemist. Et see on väga võimas, et me elame selles hetkes, kus Kristus tuleb ja kus ta ennast ilmutab. Ja see on väeline. Kiitus Jumalale. Nii.